Namaskar, welcome to Ekaksha. I am Nipa Das and today I will start the first English poem of class 9 and the name of the poem is The Road Not Taken. Today we will discuss the question answers of this poem. Mormor Satra Satri Hakol, Aji Ami Nobam Srenir Ingrazir, Potomti Kubita Alusuna Korim, The Road Not Taken. Part 2 Ami E Kubitatir question answers Homu Alusuna Korim. So let's get started. Part 1, Question 1. Where does the traveler find himself? What problem does he face? যে তেওঁ নিজকে ক'ত পালে আৰু তেওঁ কি প্ৰব্লেম ফেচ কৰিছিল ইয়াতে কাৰ কবিৰ কথা কৈছে হয় নহয় Answer. The traveler finds himself at a point where two roads. Where did he find himself? He found himself at a point where two roads diverged. তেওঁ নিজকে এনেকুৱা এখন ঠাইত পালে য'ত এটা ৰাস্তা কি পৃথক হৈ দুইফালে গ'ল okay two roads diverge দুইটা ৰাস্তা কি diverge কৰিলে his problem is that তেওঁৰ problemটো কি problemটো হ'ল যে he cannot travel on both and has to decide on which road he should walk তেখেতৰ problem এটাই আছিল সমস্যা যে he cannot travel on both তেওঁ দুইটা ৰাস্তাতেটো একে সময়তে যাব নোৱাৰে এজন মানুহে দুটা ৰাস্তাত একে সময়তে যাব পাৰে জানো নিশ্চয় নোৱাৰে সো হেতুৱে আছিল তেওঁৰ সমস্যা Question number 2 Discuss what these phrases mean to you so এই phrase বোৰ দিয়া আছে আৰু ইয়াৰ অৰ্থ কি হেতু আমাক খুদিছে হয়নে Look at the first phrase a yellow wood wood মানে হৈছে forest মই তোমালোকক কবিতাটি বুজাওতে কৈছিলো হয়নে জংগল বা হাবি বনক উড বুলি কয় B it was grassy and wanted where C the passing there D leaves no step had trodden black E how way leads on to way so now let us discuss these phrases এটা এটাকে আমি আলোচনা কৰিম প্ৰথমটো হৈছে a yellow wood মানে হৈছে A forest in the autumn season. What is the meaning of the word autumn season? Horot kala ki buli koy autumn buli koy horot mane autumn okay he samoyt ki hoy gosor patbur halothia hoi hoi kisuman pat kori jay hoyne so yellow wood mane halothia jungle aru etu ketia hoy autumn season ot horot kalot a forest in the autumn season. So I hope it is clear. Buji pala. B. It was grassy and wanted where? Eto ortho ki hoise? The road is grassy because it has been a less traveled road. Thus it wants people to wear or move on it. Yare ortho to ki hoise? Road to grassy mane bahut ghabon ase karon tat besi manuhe khos dia nai. Aru wanted where mane ki yate bahut বেছি মানুহে খুজ কৰাটো জৰুৰী বুলি কৈছে Okay so আশা কৰো এটো তোমালোকে বুজি পালা yellow wood and it was grassy and wanted where দুইটা আমি কৰিলো now look at number C the passing there মানে it implies people walking on the road যি সকল মানুহে ৰাস্তাটোত খুজ কাঢ়ে হেতু বিষয়ে কৈছে the passing there number D leaves no step had trodden black Leaves no step had trodden black or orthotu amak khudise so let's see it indicates the leaves had not been crushed under the feet of the travelers tamne yare ortho hoise je he patbur rasta je pori ase hebur kunio gusoki jua nai নহলে কি হল হেতেন patbur ki kola hoye gol heten number E How way leads on to way. A phrase to ortho ki khudise. The phrase how way leads on to way means how one road leads to another. Tamne yar ortho hoise keneke eta rastar pra ami ki an eta rasta goi pao. Ami to keteo piswai na ho agbahi he jao eta rastar pra an eta rasta pao an eta goli pao hoine ei dhonor kotha to koise. So once the poet has made a choice between the roads, he wonders if he will ever be able to return to the same spot. তেওঁ ভাবিলে যেতিয়া তেওঁ সিদ্ধান্ত ললে যে মই এটো ৰাস্তাতে যাম এটো ৰাস্তাত নেযাও কাৰণ দুইটা ৰাস্তাটো একে সময়তে যাব নোৱাৰে তেতিয়া তেওঁ
সন্দেহ কৰিলে ওকে কি সন্দেহ কৰিলে will I ever be able to come back and travel on the other road যে মই আৰু আহিব ঘূৰি আহিব পাৰিম জানো আকৌ আনটো ৰাস্তা লবলৈ নিশ্চয় নোৱাৰো হে বুলি তেওঁ সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিলে বা ভাবিলে কাৰণ এটা ৰাস্তাৰ পৰা মই আৰু আন এটা ৰাস্তাহে পাম আৰু আগবাঢ়ি গৈ থাকিব লাগিব হে বুলি তেওঁ ভাবিলে question number 3 Is there any difference between the two roads as the poet describes them in stanza 2 and 3? Number 2, in the last two lines of the poem. Tamne ki koise rasta ketar kiba parthokyo ase niki? In stanza 2 and 3. Prothom to sahasun. There is no difference between the two roads in stanza 2 and 3. Stanza 2 aru 3 ami কি বুজিলো প্ৰথমে যদিও তেওঁ কৈছিল এটা বেছি ভাল হ'ব নেকি কিন্তু ভালদৰে চাই তেওঁ কি গম পালে যে দুইটা ৰাস্তাত সমানেই মানুহে ব্যৱহাৰ কৰিছে একে In the last two lines of the poem, the poet indicates a difference between the two roads as he tells that he opted for the less traveled. কিন্তু লাষ্ট দুখাৰীত লাইনত তেওঁ কি কৈছে যে কিবা এটা নিশ্চয় পাৰ্থক্য আছে তেওঁ কোনটো ৰাস্তা লৈছে যোনটোত মানুহে কমকে ব্যৱহাৰ কৰিছিল সেই ৰাস্তাটোই তেওঁ চুজ কৰিছিল সো হেকাৰণে লাষ্ট লাইনত কিন্তু এটা আমি পাৰ্থক্য দেখা পাওঁ যে এটা ৰাস্তা কম ব্যৱহাৰ কৰা বুলি তেওঁ কৈছে question number 4 What do you think the last two lines of the poem mean? Looking back, does the poet regret his choice or accept it? Say, hehor line duta tomaloke ki buli bhaba ortho ki buli bhaba je kobiye ki dukh korise anushosana korise ne hetu accept kori loise nijor decision to okay answer While the poet acknowledges that both paths were equally inviting and unknown, he opted for the less traveled one. So, Kobiye ki koise je both paths were equally inviting and unknown. So, কি তেওঁ দুইটা ৰাস্তাই খুব ভাল লাগিছিল দুইটাতে তেওঁ কাৰণ তেওঁ সেই দুটা ৰাস্তাত কেতিয়াও আগতে ট্ৰেভেল কৰা নাই বা ফুৰা নাই আৰু দুইটা ৰাস্তাৰ বিষয়ে একোৱেই নাজানে সো দুইটা ৰাস্তাতে তেওঁ কি যাবলৈ মন আছিলে যদিও he opted for the less traveled one কিন্তু তেওঁ হেখত কি সিদ্ধান্ত ললে যেটো ৰাস্তা মানুহে কম ব্যৱহাৰ কৰিছে সেই ৰাস্তাটোতে তেওঁ যাব বা ব্যৱহাৰ কৰিব this decision as the final line suggests a sense of acceptance আৰু লাষ্ট দুখাৰীত আমি গম পাওঁ যে এই যে তেওঁৰ সিদ্ধান্তটো আছিলে এইটো তেওঁ কি হেতু মানি লৈছে গ্ৰহণ কৰিছে বা তেওঁ হেতু একচেপ্ট কৰিছে তেওঁ অনুশোচনা কৰা নাই তেওঁ হেতু একচেপ্ট কৰিছে if not celebration যদিও তেওঁ হেতু খুব সেলিব্ৰেট কৰা নাই ফুৰ্তি কৰা নাই কিন্তু তেওঁ হেতু গ্ৰহণ কৰিছে একচেপ্ট কৰিছে of the consequences of his choice তাৰমানে সেই চইচটোৰ কাৰণে তেওঁ জীৱনত ভৱিষ্যতত কি হৈছে বা কি হ'ব হেতু তেওঁ একচেপ্ট কৰিছে implying a sense of fulfillment or perhaps a profound realization about the nature of life as if he understood the meaning of life how we come across different options different choices and then we have to make a decision okay we have to choose between two things or sometimes even more and because of our decision we have to face the consequences it might be positive it might be negative so before thinking about what to choose what do we need to do we have to think several times not just once or twice several times we have to think about the positives and negatives the advantages and disadvantages because the choices that we make today will shape our future okay so that is very important so students let's read the next part of the answer the poem invites contemplation on the idea that choices no matter how small they might seem can have far-reaching implications. So, আমি কেতিয়াবা ভাবো ন যে আমি যেটো চয়েস কৰিলো চুজ কৰিলো এটা এটা সৰু কথা সাধাৰণ কথা কিন্তু হেইটোৱে পিছত এটা কি খুব ডাঙৰ এটা ইম্প্যাক্ট আমাৰ লাইফত কৰিব পাৰে it might have lot of consequences
The poet's decision to diverge from the beaten path মানে যোনটো সাধাৰণ মানুহে যিটো ৰাস্তা লয় তেওঁ সেইটো লোৱা নাই তেওঁ এটা বেলেগ পৃথক ৰাস্তা লৈছে হেতু কৈছে symbolizes a willingness to explore the unknown and to forge a unique path in life. That means he wants to explore the unknown. যিটো ৰাস্তা মানুহে লোৱা নাই বা যিবোৰ কাম নৰ্মেলি মানুহে নকৰে তেওঁ তেনেকুৱা কামবোৰ কৰিব বিচাৰে বা সেই ৰাস্তাটোৱে ল'ব বিচাৰে the road less traveled because he wants to know the meaning of life no জীৱনত বহু কথা আমাৰ জানিবলগীয়া আছে হয়নে নহয় so and to forge a unique path in life আৰু জীৱনত তেওঁ কি তেওঁৰ কাৰণে এটা বেলেগ ধৰণৰ ৰাস্তা তেওঁ সৃষ্টি কৰিব বিচাৰে যেনেকৈ ধৰা আমি গম পালো he is such a great poet হয়নে কেইজন মানুহেনো ইমান ডাঙৰ কবি হ'ব পাৰিছে হয়নে বিভিন্ন মানুহে নিজৰ প্ৰফেশন তুমি কি হ'ব বিচাৰা বুলি ক'লে মানুহে কি কয় ম্যাক্সিমাম তোমালোকে চাবাচোন নৰাছদিক আমি যে সুধো ন যে তুমি কি হ'বা ডাঙৰ হয় কি কয় I want to be a doctor I want to be an engineer ম্যাক্সিমাম লৰাছদিক হেতুৱেই কয় হয়নে নহয় but he was different he could forge a unique path for himself in life because he could become a great poet হয়নে এই ধৰণৰ চিন্তাধাৰা মানুহে নকৰে হয়নে but he chose to be different and he accepted his decision in life হয়নে part 2 have you ever had to make a difficult choice or do you think you will have difficult choices to make how will you make the choice for what reason যে তুমিও কেতিয়াবা এনেকুৱা difficult choice ল'ব লগা হৈছিল নে বা হলে কি কৰিবা We all make choices on a daily basis. The protecting জীৱনত আমি কিবা নহয় কিবা এটা decision ল'ব লাগে বা choose কৰিব লাগে. But I have not had to make a difficult choice till date. কিন্তু ধৰা সৰু ল'ৰা-ছোৱালীৰ কথা ভাবিয়ে লিখা হৈছে সৰু ল'ৰা-ছোৱালী কি ইমানটো একো difficult decision ল'ব লগা নহয় জীৱনত In today's world people have numerous alternatives. আজিকালি জীৱনত কি মানুহৰ বিভিন্ন option থাকে হয়নে But the decision should be taken after considering all the pros and cons of the situation. কিন্তু আমি যিয়ে সিদ্ধান্ত নলওঁ কিয় আমি ভাবি চিন্তি ল'ব লাগে ভাল দিশটো চাব লাগে বেয়া দিশটো চালিজাৰি চাব লাগে We must ruminate over the disadvantages also. যে বেয়া কি হ'ব পাৰে ন disadvantage নো কি আছে negative কি আছে হেতু আমি চাব লাগে I think when such a situation comes I will not just follow the herd I will think it through and just like the poet, if required, I will take up the unexplored path. So, ki je eneka situation jodi muru ahe, I will not just follow the herd mane luke chi kore common mane besi bhage chi kore je moi hetu nokoribo paro. I will think it through and just like the poet, if required, je moi he ki decide korim hetu moi ভাবিম বহুতবাৰ ভাবিম আৰু কবিৰ নিচিনা ময়ো চাগে কি I will take up the unexplored path লোকে নকৰা কামটো কৰিব চেষ্টা কৰিম লোকে ব্যৱহাৰ নকৰা ৰাস্তাটোৰে ময়ো গৈ চাব বিচাৰিম এই ধৰণে উত্তৰটো দিয়া হৈছে তোমালোকে নিজৰ জীৱনৰ এক্সপেৰিয়েন্সৰ বিষয়েও তোমালোকে নিজে উত্তৰটো লিখিব পাৰা okay so look at question number 2 After you have made a choice, do you always think about what might have been or do you accept the reality? যে তোমালোকে এটা choice কৰাৰ পিছত হেতু তোমালোকে accept কৰা নে ভাবি থাকা যে মই বেলেগ decision ললে আৰু বেলেগ হলহেতেন নেকি হে বুলি তোমালোকে ভাবি থাকা নে One should live in the present and not in the past. যে আমি কি বৰ্তমানত জীয়াই থাকিব লাগে যি হৈ গল হে কথা আৰু ভাবি থাকিব নালাগে অতীতৰ কথা ভাবি লাভ নাই The philosophy is the key to attaining success. Its hurdles are to be crossed bravely. One must not feel nervous and get dejected in the trying circumstances. যে জীৱনত আমাৰ বিভিন্ন problem থাকিবই okay we will have lot of challenges কিন্তু আমি সাহসেৰে আগবাঢ়ি যাব লাগিব আমি nervous হ'ব নালাগে On some instances, one needs to be confident about the choice she makes. Accepting reality is the best way to overcome any situation. Ar jetiae ami kibata siddhanto lo ami ki we should be confident. We should have faith. Nijor uporte amar faith thakiba lage je moi etu decide korilu aru moi etia bhaldore ei mane rasta tute agbadhi jam bhal kam korim. Okay, accepting reality is the best way to overcome any situation. Aru ami reality to hodai ki accept koriba lage. Okay, বৰ্তমানত আমাৰ লগত যি হৈ আছে সত্যটো কি আমি হেতু
স্বীকাৰ কৰি আমি ভাল কাম কৰিবলৈ কি আগবাঢ়ি যাব লাগে আৰু এবাৰ আমি যে ডিচিজন ললো সেইটো পজিটিভলি লৈ আগবাঢ়ি যাব লাগে but whenever we choose we have to be very careful okay we have to look at the advantages and disadvantages because that will shape our future হয়নে নহয় আজি আমি যে সিদ্ধান্ত লওঁ সেইটোৱে আমাক ভৱিষ্যতে গঢ় দিব So students, we have come to the end of the question answers of the first English poem of class 9, The Road Not Taken. I hope it was helpful. Asha koru tumalokor sahay hobo. So students, see you in the next class. Until then, take care. Thank you.